Televidentenan, bon nochi i bon biní den nos programa Ban Papia di Salú. Awe kontinuando ku un tema ku nos a trata den programanan anterior i esaki ku intenshon di duna importansia na un tema ku kisas pa hopi hende e ta un tema djaleu, un tema tabú, un tema ku nos no ke mishi kuné. I ku kisas meskos ku nos por sufri problemanan di preshon haltu, problemanan di kolesteròl, problemanan di kualke otro índole, tambe nos por sufri di problemanan di índole sikológiko, mental. Algun di nan pa problemanan ku nos por konfrontá i ku nunka nos por a pensa ku esei lo por a generá un problema ku nos selebre. Por lo tanto awe nos tin como invitado den nos programa un psicólogo, e psicólogo Martha Atienzo. E ta bay papia di e discapacidad of daño cerebral adkiri. Ke men un problema, un daño den nos celebre cu nos ta adkiri, ya sea pa un traumatismo of pa cualke otro impacto cu por a trece un disturbio den e funcionamiento di nos celebre. Pero ora cu tin cualke problema cu tin di haber cu nos mente, cu nos celebre, cu nos funcionamento mental, nos ta drenta den panic y nos no ke ni sikiera acudi na un dokter pasobra nos tin e temor cu por wordo diagnostica un problema mental. No obstante, nos kier a trece mas informacion, nos kier a trece mas cercania cu e tema aki y prome cu nos drenta den e punto cu a genera e programa djawe, cu ta papia di e discapacidad of di e daño cerebral, laga nos papia un tiki di e generalidad riba nos isla, riba Corsou, cu nos tin. N'e momentonan aki ku e tema di enfermedadnan mental. Nos tin un kresementu avansá di e malesa di Alzheimer, no solamente na Kòrsou pero rònt mundu, kresementu den e sentido di volúmen i un bahada den e edat di hende ku ta padesé e malesa di Alzheimer. E malesa di Alzheimer ta unu ku por lo general nos ta asosiá ku edat avansá. Malesa di hende grandi, pero kada bia tin personanan ku ta padesé di Alzheimer na Kòrsou ku edat kada bia mas i mas mas hóben, mas i mas trempan. Por lo tanto, ta importante pa nos sera konosí ku e manera kon pa hèndel dolensianan, malesanan di tipo sikológiko òf mental. Primeramente nos ke konsultá nos invitado djawe, e ta un tabú pa nos na Kòrsou e tema di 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 enfermedatnan mental, di enfermedatnan sikológiko? Sí, mi ta pensa ku na kuminsamentu ora mi a kuminsá práktikamente sinku aña pasá e tabata un tabú hopi mas grandi. Anto persona no tabata akudí serka un sikólogo. Mi ta kòrda ku na mi stasje, si tabata 2008, mi tabata traha na Capriles, òf mi tabata kore stasje na Capriles, anto en bèrdat tabata un tabú hopi grandi, aunke ku tatin un divishon di e parti di poliklínika i klínika i e e servisio no na públiko ta por a wòrdu hasí dor di poli e área poliklínika i hopi hende no ta bini. Pero mi ta kere ku mas i mas dor di tin programanan di televishon ku ta akapará e e parti ei no di salú mental, programanan na radio, personanan ta mira e yudansa di un sikólogo hopi mas komun, ainda ta un tabú, hopi bia den konsultorio bo ta topa e personanan ku oke tin ku bini serka un e sikólogo i nan ta puntra nan mes, bueno mi no sa dikon mi ta kinanan pasobra mi no tin ningun problema ku mi kabes. Pero sin embargo e parti di psicologia ta trata mas bien e estado emocional di e persona y tambe con e habilidadnan di e persona ta pa e por deal cu problemanan pasobra den nos bida diario den henter nos lifespan zeg maar ke mende den nos trayecto di bida por sosode casonan cu por ta traumatico pa un persona anto den e momento e desaroyo di e ser humano ta manera keda blokia no bo tin un struggle pa bo por sigui bay dilanti. Den un kaso asina ta hopi importante ku bo por akudí na un profeshonal ku por yuda bo pa kita e desblokeo ei anto e impulsá bo ku bo por sigui, no? E tema ku nos ta tratando awe ku ta generá un tabú Den nos sosiedat, den nos komunidat ta pone ku hopi hende no ta tribi tin biaha, no ta durf tin biaha di akudí na un konsulta serka un sikólogo, serka un sikiatra òf pidi na nos dòkter di kas pa manda nos un konsulta, un evaluashon di un problema sikológiko o mental. Esei ta pone ku hopi hende kisas ta lastra for di hopi tempu dolensianan, malesanan, disturbionan di índole sikológiko òf mental ku por a wòrdu solushoná si nan lo a bishitá un espesialista mas trempan. Sí, hopi bia manera kasonan di lokual mi ta bisa den e temanan tambe no, di por tin dañonan serebral ku por a okashoná despues di un aksidente, por ehèmpel, òf personanan ku a haña un aksidente, un botsing òf un kaida, anto nan a haña kisas un leshon, un daño, pero nan no sa, nan ta akudí na nan dòkter di kas, anto kisas e ta e no no ta ripará òf no ta rekonosé ku tin hopi problema, anto e persona ta sigui. Pero den su diario vivir, por ehèmpel, tin hopi mas difikultat pa e por vòlg e lokual ku e tabata traha òf si e tabata un un studiante ku tin hopi mas problema pa e por kapta e lèsnan, no. Ke men di ta kosnan ku sa bini, ku tin algu médiko su tras, pero ke no ta wòrdu rekonosé lihé, anto e persona bèrdat por ta desaroyá un depreshon sekundario, e persona no ta sigui dilanti, anto bo no por bo no por grijp e lokual ku ta sosodiendo, no, pero e persona no ta partisipá mesun bon, e ta isolá su mes, anto tin kasonan por ehèmpel di personanan ku ta mas grandi, mas fuerte, anto e rico e e avance no t'ei absolutamente. Shornan, tin hende ku ta mira e deskanso, sosiego, divertishon, relax mental komo algu malu, komo e echo ku nos a nase solamente pa nos traha, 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 traha. Nos mester hasi nos trabou ku disiplina, ku responsabilidat, ku dedikashon. Pero nos mester trese un ekilibrio den e sentido ku nos mester habri espasio pa relax. Nos mester habri espasio pa nos por duna nos selebre tambe, nos sistema mental un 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 sosiego, un ekilibrio i kompensá e oranan ku nos ta pasa tantu na trabou, na kas òf den estudio, den kualke aktividat ku ta krea strès. Un un alivio, un sosiego. Ta importante pa nos hiba un sistema di bida i praktiká higiene mental. Higiene mental ta sumamente importante. Hopi bia nos ta enfoká nos mes den nos ròlnan den famia òf nos ròlnan laboral òf ku ku bo ta traha òf studia. Anto hopi tiki bo ta tuma atenshon na ku kada un di e e áreanan ku bo ta partisipá einan nan por trese strès pa kuné. Entonces si bo no tin un caminda pa canalisa esey, ke mende si bo no tin un actividad di diverticion manera vrije tijd, no, ke mende bo tempo liber ku bo por ta asisti na un club of con ku bo ta bay landa, ku bo ta haci un deporte of simple y llanamente sali un rato, papia ku amigunan, e ta algo ku ta trece hopi frustracion pasobra bo ta keda carga ke cosnan, ke mende e stress ta acumula su mes, anto e persona, bo ta sinti bo sin smaak, bo ta sinti bo kisas bo no por Konsentrá mihó, aparte di esei bo por tin un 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 kansansio ku ta manera kontinuo ku ni maske bo drumi bo ta lanta bo ta keda mesun kansá òf juist e storbonan tambe emoshonal no ku bo ta sinti bo sumamente kansá i sumamente blokiá emoshonalmente ku bo no ta sali for di esei pero tambe bo por haña bo ku problemanan pa bo drumi anochi pasobra bo ta asina kargá. Anto ta sumamente importante pa bo tin e e balance ei, no? Pasobra nos no ta solamente parti físiko, nos e parti mental i spiritual tambe ta algu ku mi ta bisa ta algu ku pa bo por trese den balansa bo mester por duna atenshon na kada un di e áreanan ei. Den algun kaso, aktividatnan ku pa nos ta rutina di tur dia, ya sea na kas, na trabou, e manera kon nos ta handle sierto kos no ta sosegá sufisiente, ta pone ku e tipo di aktividatnan aki ta krea un strès eksagerá i i i nos ta kai den un situashon di strès sin ku nos sa. Anto nos ta sinti ku e trabou ku ántes mi tabata realisá ku hopi fasilidat a bira manera un kos muchu pisá, a bira un mònster tin bia ku mi no por kuné i ku ta krea manera un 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 sírkulo visioso kaminda kada bia ta preokupá. Mas tantu pa motibu ku mi no por handle lokual ku antes mi tabata hasiel fásilmente. Kiko por ta e motibu di esaki? Esei por ta algu ku nos sosiedat ta bira kada dia mas eksigente. Bo mester presta den ménos tempu, bo mester produsí hopi mas den ménos tempu. Bo tin ku hasi mas produkshon, no? Ke mende den tur área di bo trabou bo mester ta efisiente. Anto hopi tiki tempu mester bai na lost time, ke mende bo mester tin basta tempu produktivo. Anto ki ta pasa bo ta manera drai riba un tur. Anto tur bo kurpa tambe, adrenalina ta kore bo ta bai ta den un momento di paraatheid, no? Pero e no por keda algu króniko, e no por keda algu largu, pasobra despues bo ta kuminsá haña afekshonnan tantu físiko komo mental tambe, no? Bo ta haña manera un deskarga, bo no ta haña e posibilidat pa bo por kanalisá emoshonnan, kanalisá e kosnan, anto ki ta trese iritabilidat, problemanan kisas den famia mes dor di e mesun iritabilidat ei, komprenshon, no komunikashon i es mas. Hopi bia dor ku nos ta asina kargá di tantu trabou ku mester kaba, ki ora bo bo ta traha overtime òf si no bo ta hasi kualkier otro aktividat èkstra pa bo sinti manera no mi tòg mi tin gana di ta manera involukrá den kosnan den komunidat. Anto bo tin hopi tiki tempu pa bo pasa na famia, ke men di komunikashon den bo famia tampoko no t'ei, ke e momento pa bo por deskargá tampoko no t'ei. Osea nos ta asina okupá ku tantu kos rondó di nos ku bo no ta tuma un tempu pa bo mes. Un tempu pa bisa no mi ta sentra mi mes wak he kon kon mi ta sinti mi duna eskucha na bo propio kurpa pasobra hopi bia bo ta bai dilanti sigui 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 pasobra mester mester i bo no ta para ketu un ratu anto bisa bon e lokual ku mi ta hasiendo ta satisfaktorio pa mi mi ta disfrutando lokual ku mi ta hasi òf simple i llanamente mi ta hasiel pasobra tin un mester no pasobra bo ta den un stroom anto bo no por sali for di e stroom ei. Tur moneda tin dos banda i meskos ku nos ta bisa tin bia ku nos ta lastra malesanan sin bai dòkter, nos ta kisas sufriendo di trastornonan di strès ku nos no ta bai terapia pa motibu ku nos no ta konsulta un spesialista i nos ta keda bai sin sa ni sikiera loke nos tin. Pero di otro un banda tin persona ku ta komportá kompletamente kontrali i ta bisa kada bia ku tin un situashon di tenshon ku nos tin strès. Mi tin strès. Anto nos ta autodiagnostiká en bes di bai un spesialista i nos tin eksperensia, por ehèmpel, ku hende ku a yega di autodiagnostiká nan mes ku strès, siendo ku loke nan ta tin tabata un preshon haltu, masha haltu mes. Anto nan a sinti sierto síntoma i nan a determiná ku ta strès nan tin, pero no tabata esei, tabata preshon haltu. Esei eksperensianan ku nos a yega di tende segun dòkter. Awor ta p'esei nos ta bisa ta importante pa nos akudí na un espesialista. Ta bon pa nos tene kuenta ku esei i no autodiagnostiká ora ku nos ta sinti un problema, ku nos ta sinti algo ku no ta normal den nos, den nos sistema mental. Diariamente nos tur ta konfrontá nos mes ku problemanan, ku kosnan ku no ta kana, opstákulonan den nos kaminda. Anto no nesesariamente pasobra bo tin un difikultat den e momentu ei ku ta kousa strès, preokupashon, ku ta kousa un blokeo emoshonal den e momentu ei bo tin ku akudí mesora na yudansa pasobra nos mes tin E veerkracht hopi bia ke nos mes tambe tin e posibilidat i e kapasidat pa nos por sobreponé nos mes na un desbalanse, no? Ke mende un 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 algu ku por a pasa den nos bida, un problema. Pero sin embargo, si tin algu ku ta di un evento den bo bida, un kambio ku ta kousa ku pa largu tempu bo no tin e kapasidat pa bo afrontá e problema òf mas bien ku bo ta isolá bo mes òf ku bo ta mira ku bo mes no por resolb'el, anto ku bo ta haña trastornonan emoshonal, pero yori nos ta papiando di depresion posiblemente, angustia, ata kosnan ku eigenlijk ta bai mas ayá di un simple preokupashon pa algu ku bo no por resolbé. Depresion por ehèmpel ta inkapasitá e persona di tal forma ku e no por ni presta na trabou sufisiente, no? E ta un desánimo ku tin den un un periodo mas prolongá, bo no tin energia pa bo hasi e kosnan ku bo ta gusta di hasi, bo hasi e kosnan mes, bo no ta disfrutá di dje. Ah, ke men di esei no ta karakterístika, pero tambe por ta pèrdida di apetito, problemanan pa drumi, iritabilidat, ta kosnan ku por bini tambe ku e depresion. Si bo tin algun di e karakterístikanan ke esei ta bon pa bo para ketu kuantu tempu, no ta si bo bisa manera bo tene hopi tempu largu, anto no. E ta e mester stroba bo funshonamentu diario. Pero tin ora tambe bo ta pensa, mane, ya, mi ta kustumbrá di ta asina, anto ta ok, pero tu bo ta logra i bo ta sigui, e mi ta bisa van ok, esaki e persona mes por deal ku su kosnan di su forma, pero si sierto momento bo ta ripará, no, mi tin, mi ta riparando un kambio serka mi ku tin influensia den mi entorno, tin influensia den mi trabou, den mi partisipashon en general, si si ta un yamado pa bo bisa no, nan nos buska un yudansa profeshonal pasobra depresion, por ehempel, of angustia, ta kehonan mental ku por wòrdu yuda. Bo no tin no di sleep esaki, no tin no di karga ku esaki. Aparte di e trastornonan mas komun ku ta strès, ansiedat, etsetera, ki otro tipo di problemanan sa surgi ku frekuensia for di punto di bista sikológiko òf mental? Dos kausanan di salú mental ku ta bini hopi frekuente ta e depreshon i angustia, no? Ke men di ku e persona tin hopi miedu. Anto den e parti ei tambe tin diferente otro tipo di angustia ku ta kai bou di esei, no generalisá, pero fobia tambe por ta pafó, pero tambe fobia pa por tin kontaktonan sosial. Entonces eseinan ta eigenlijk otro tiponan di trastornonan mental ku ta deskapasitá e persona pa funshoná den un forma normal, pa nos bisa asina, den komunidat, no? Ku ta, bo ta mira ku e persona ei no por sigui krese, sigui desaroyá su mes pa motibu di afekshonnan mentalnan ei. Pero no solamente un volwassene, un mucha tambe, no? Ke men por tin miedunan, miedunan pa bo presta, miedunan pa faya, anto ku no ta buta ku e mucha ta por desaroyá su mes den kapasidat kompleto. So, e ora no ta durf di bai mas ayá di su límitenan pa e no faya, no? Pa e no haya kisas un onvoldoende òf pa e por skucha na kas ku bo no a hasi bo best, pero gewoon simplemente tin hopi miedu pa e por presta. Pa e por presta bon. Por ehèmpel, tin sierto elementonan den bida, sierto aspektonan den bida ku ta krea angustia, ku ta krea strès, laga nos bisa. Por ehèmpel, problemanan ku trabou, etc., etc. Pero otro kos ku hopi biaha ta krea sierto preokupashon den ser humano ta e funshon seksual. Ta komun ku hende por eksperimentá situashon di strès pa motibu di funshon seksual òf malfunshon seksual. E ta bini ku frekuensia tambe, hopi bia, lokual ku ami ta mak mi, no? Pasobra e salubridat mental tambe tin diferente otro áreanan kaminda tòg por tin un problema di parti seksual i nana. Pero lokual ku serka mi ta topa hopi bia ta dor di motibu di algu médiko, e persona tambe tin e afekshon den e área. Dus mas bien den e tópiko, no? Kaminda ku ami ta manera mas, tin mas ekspertisio riba dje, ta personanan ku por a haña un desabilidat òf atkirí dor di un daño serebral. E daño serebral òf leshon serebral ei mes por kousa ku e persona tin problemanan di no di libido so, sino tambe di área seksual. E por ta primario, dus dor di e afekshon mes, pero e por ta sekundario. Si e persona tin un depreshon òf un angustia, si e tin otro trastornonan ku ta bini na rais di e leshon, no? Ku e persona tin ku pak op su bida atrobe, e por afektá tambe su bida seksual. Bida diario ta kambia i na Kòrsou spesífikamente nos tin kambio tambe den komportashon sosial, den komportashon di nos komunidat. Entre otro, e presensia di un índise di kriminalidat sumamente haltu tambe ta pone ku hende ta sosegá ménos, hende nan ta drumi ménos bon, hende nan ta lanta pa kualke zonido ku nos tende, e tipo di patronchinan aki di kondukta sosial tambe ta krea disturbio den sistema emoshonal, den sistema di strès. Sigur. Sigur, si bo ta tende hopi tambe, no? Ku e personanan promé awor aki nos tin un índise di kriminalidat hopi haltu. Anto esei tambe ta kos ku por dor di skucha nieuwsnan ku ta bini ku hopi frekuensia, hopi mas serkano, e persona por ta bin atkirí un angustia tambe generalisá, miedu, miedu na su kas, foral si e persona ta biba su so, foral si e persona tin un edat tambe haltu, pasobra bo ta mira ku nos hende grandi nan hopi bia ta bira e blanko, no? E Esnan ku nan ta wak riba nan pa nan por hasi e un atrako òf ku nan ta drenta den nan kas. Ke men di hopi bia personanan di edat, adulto mayor manera nos ta bisa, ta biba ku un miedu grandi den nan propio kas. Bo ta sinti bo kisas insigur i indefenso den bo propio kas, anto bo por kuminsá generá bèrdat angustia. Ha, pasobra bo no ta sinti bo veilig, bo no ta sinti bo trankil, bo no ta sinti bo ku bo por drumi bon anochi, so bo mester ta alerta. Anto esakinan si ta kosnan ku bèrdat por hasi ku e índise di e personanan ku por ta krese haña un angustia, un kos ku ta inkapasit'é diariamente pa e por funshoná normal, ta bira mas tantu, no? Pasobra bo ta bin pensa ku den kualkier momento un hende por drenta. Pero no solamente esei, si bo tabata víktima bèrdat di di un un suseso paresido, òf un familiar, òf un hende serkano, un bisiña, bo tambe por kuminsá krea e angustia ei ku e nan por drenta den mi kas tambe. Dus, ki bo ta haña hende nan ta double lock nan mes, nan ta sera nan mes den kamber, ke men di kasi tur kos ta wòrdu hasí den e kamber i nan a foral anochi despues di un ora nan ta sera kas kompleto, anto eri mi ta bai sera mi mes den kamber, mi ta wak televishon, por ta mi tin mi awa, mi kos, anto mi ta idenan trankil. Asina ku e kondukta bira algu ku ta manera hopi beperkend, ku ta bisa limitante na e persona, anto eri ku bo no tin ruimte mas pa bo move, ku ta sinti bo ku konfiansa, mi ta kere esei ta algu un punto di pa duna atenshon si, pasobra e tin un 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 afekshon den e kalidat di bida di e persona, no, e ta limita su kalidat di bida. Tin ora tambe hopi hende grandi no tin ni gana di sali riba kaya, miedu pa nan wòrdu atraká òf pakiko ta pasa ku nan, nan ta keda mas tantu na kas, no. Entonces nan por ta kana rònt ku un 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 miedu, un angustia, un depreshon, enton bo no ta rekonosé, bo ta pensa ok ya e ta e ta bira mas grandi, e ta bira un tiki mas ferfelu, pero ta importante na para ketu na esei tambe si. Den e tipo di kasonan aki, ku ta kasonan di tur dia, un señora grandi ku no por drumi bon òf un persona ku ta pèrdè su konsentrashon pa motibu ku no ta drumi mon, no ta drumi bon kasualmente p'e tipo di komportashonnan sosial aki. Laga nos bisa nos ta papiando di kriminalidat por ehèmpel, pero tin asistensia pa e tipo di problemanan aki? Sí tin ayuda profeshonal den e kasonan aki. Bo por bai un sikólogo di eerste lijn, pero tambe tin un profeshonal komo un gerontoloog, un sikólogo ku ta profeshonalisá den ayudanan di personanan mayor, anto ku tin mas atenshon na yuda e personanan aki pasobra e kuadro síkiko no ta aparesé serka hende grandi mesun kos serka un adulto normal. Tin otro karakterístikanan, por ehèmpel di depreshon ku bo no ta ripar'é un dos tres, aparte di ku hende grandinan tambe den nan fase di bida nan por a haña nan mes ku hopi pèrdida den e transkurso di bida pasobra familiarnan ta fayesé, nan no ta den e rutina laboral mas, ke men di nan a entregá hopi, no? Anto yori hopi bia bo ta pensa, ay no, yori bo ta adaptá bo forma di bida. No ta tur hende por adaptá den mesun forma, no? Anto yori bo por krea un depreshon Ke persona bijvoorbeeld no tin gana di bai sosialisá su mes, pensa ku bo ta kere no ya ta hoon e ta hende grandi ta bira mas trankil, sin sa ku kisas e ta depresivo no, ke mende no ta sinti el e kapas di por kompartí òf e no ta disfrutá di aktividat anto e ta keda kas. Entonces si bo no ta rekonosé esei, ke mende bo por a pèrdè un kans di por yuda e persona den su último añanan pa e por ta disfrutá di bida no, kaminda esei ta e intenshon. Depreshon, por ehèmpel, e por surgi den den mucha tambe? Depreshon por surgi den mucha tambe. E mucha no ta mi área di ekspertisa, pero si mi sa tambe ku depende ki trastornonan ku por pasa den e levensspan, ke mende den henter e bida di un ser humano, komo mucha te na hende grandi, henter e siklo di e bida di e persona e por sufri un depreshon. Depende ki sekuela tabata tin of depende ki trauma e por a haña den su bida. Anto un trauma no siempre mester ta un aksidente komo tal, pero si un algo ku por a sosode ku tin un impakto den e bida, den e ser humano ei. Bon Jonathan, ta un bon momento pa nos pasa pa un anuncio di esnan cu ta haci nos programa posibel y djis nos ta bek cu mas di nos programa Ban Papia di Salud. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para keto den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis bin wak bo mes, esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon! Bo historia ta destilá ku rafina Kòrsou, bo kurason ta di oro pa mas ku siglo instalá. Isla ikono den petroleo, eksportador pa mundo henter ku su forsa konsolidá tur loke awe nos tin. Ku kurason pa nos pais, isla krese i desaroyá, ta motibu kurason pa nos traha mas i logra mas. Isla, ku kurason pa komunidat. Bon i nos ta bek ku nos programa Ban Papia di Salú i ta un bon momento pa nos pasa tambe pa e sekshon di Advent Ziekenhuis, Prevenshon ta bo desishon. Papiando di prevenshon, semper nos ta tende ku tin diferente malesa ku ta generá dor di algun sirkunstansia di bida. Pa nos drenta un tiki mas den materia, dòkter, nos a tende semper ku stres ta generá malesa. Ku diferente problema di salú ku nos ta konfrontá ta debí na situashonnan di strès ku un persona por konfrontá pa un temporada largu. Nos a konosé strès komo malesa di siglo binti, siglo bintiun a drenta i ainda nos ta papia di strès konstante derivá dor di trabou, problemanan di famia, problemanan emoshonal, diferente sirkunstansia ku ta pone ku un hende por sufri di strès. I stress tambe ta generá otro tipo di problemanan di salú. Dòkter, pa nos televidentenan komprondé un tiki mas mihó, ki nos por definí komo stress? Stress ta un kondishon na unda bo ta eksigí pa bo kurpa e traha riba su mes, e traha mas tantu riba su mes, ta manera ke bo ta duna un overtime pa bo kurpa. Eseinan ta hasi pa tur e sistemanan di bo kurpa e ta traha forsá, e ta traha riba den un kondishon forsá. Kuantu tempu bo por pone un machin pa traha riba den un kondishon forsá? Korto tempu. Anto si bo ta sigui riba bo estres i no ta duna sosiego pa bo kurpa, anto e stres ta kuminsá gasta bo kurpa, gasta e sistema i bo ta kuminsá haña diferentenan malesa. En realidad si awe nos ta papia di estrés pero den un manera diferente nos ta ke papia riba di e prevencion porque cu tanto trabou cu tanto problema cu tanto recibonan pa nos paga cada luna nos ta lubida den nos mes anto nos ta kere ke nos curpa e ta e ta cla pa wanta tur cos ke nos ta dal nos ta dal mal cuminda nos ta dal mal sosiego nos ta dal Mal hábitonan nos ta dal hopi riba e kurpa, anto nunka nos ta duna un tempu pa nos mes. Asina nos no ta duna tempu pa e famia, no ta duna tempu, pero kuando ta e tempu pa nos mes? Si bo ta hasi un un planning riba bo mes, bo ta duna tempu pa e trabou, tempu pa e kas, tempu pa e e siña si bo ta siña o tempu pa aktualisá si bo ta traha, tempu pa e famia. Cuando ta keda e tempo pa bo mes? Semper ta de lastu. Ora nos tin un dia ke ta hopi ferfelo, nos no tin tempo pa hasi cos, e hendenan ta bisa, mi mester un dia ke tin mas ora. Anto, ki bo ta sacrifica? Bo ta sacrifica bo tempo di sosiego. E hendenan ke tin hopi trabou ta lanta trempan trempan i ta drumi lat lat. Anto bo curpa no tin e e tempo necesario pa recupera su mes, pa haci su mes. Y ademas nos ta duna cualkier sorto di cos na caya, entonces e curpa mes ta gasta. Si bo ta pone cualkier machine pa traha overtime, pa traha overdrive, e mesun si ta e auto, bo ta gasta e machine y e machine ta kibra. Bo por cambia e machine, pero nos no por cambia nos curpa. Esey bo ta mira hopi hende. Ku tin un envehesimentu prematuro, ku ta mira mas grandi ku di berdat e tin. Anto, kua ta e problema? Kua ta e diferensia? E diferensia ta e hábitonan ku hendenan ta hasi riba su kustumber di kada dia. Pues mi ta pensa si bo ta hasi un trabou chikitu, kada dia bo ta hasi un trabou grandi na final di luna, na final di aña, na final di tempunan ku bo ta mustra. Pero nos tin ku respetá e tempu di sosiegu di e kurpa. E kurpa mester sosegá, e kurpa mester un bon alimentashon. Si no bo ta haña kualke sorto di malesa, anto asina bo tin ku sosegá pa e kurpa por bringa ku e malesa. Sosegá kurpa, un ekspreshon ku semper nos ta usa, mas ta normal den papiamentu, pero ora ku nos ta bai, por ehèmpel, ku vakansi i nos tin ku hasi diferente areglo pa vakansi, sèn no ta yega, reservashon no tin, muchanan tin pasaporte kaduká, mil i un kos ku ta generá tin bia te hasta mas stress pa no papia mes di e budget ku tin bia nos tin ku akumulá pa nos por bai ku vakansi. Nos ta yega ku vakansi, no hotel no tin reservashon, asina manera nos papia, despues nos bai bishitá sinku siudat, nos tin ku bai avion, ku un trein, bai buska otro avion, etc., etc., lokual hopi biaha, nos ta gosa un mundu, ora ku nos bai ku vakansi, pero tin bia nos ta bin back ku te hasta mas stress, aktividat físiko di mes, sali anochi, etc., etc. Ke no nesesariamente semper un vakashon ta mará na sosiegu. Pero, en todo kaso, ora ku nos ta papia di sosegá kurpa i mente, pa nos por tin un relax total. Realmente sosegá mente, dòkter meskos ku sosegá kurpa, ta nesesario? Totalmente nesesario. Anto, ora mi tabata siña pa dòkter, nos tabata tin un t-shirt ku tabata bisa si bo sa di medisina so, ni di medisina bo sa. Ta en realidat, un hende ku ta biba riba mesun kos tur dia, e ta bai drumi riba mesun kos. Anto no por sosegá, bo tin ku siña kumpli bo ora di trabou, kumpli bo responsabilidat, hasi bo kos, pero tambe bo mester haña un bon hábito pa bo salú. Anto bo mester tin un bon hábito di kuminda pa bo sosegá bon, bo mester tin un bon hábito di ehersisio tambe pa e kurpa haña e sustansia ku mester haña pa un bon sosiegu i tambe bo mester un bon higiena di soño pa bo por drumi manera mester ta. Nos tin hopi hende ku ta bisa, no, mi ta drumi tempran, pero mi ta amanesé mesun kos kansá. Anto, si bo ta check e kos, e hende no ta logra haña un soño deep. Anto ta drumi lihe lihe, e ta lanta ku kualke kos, e ta lanta 3 òf 4 bia pa bai WC. Anto bo ta mira ku e no ta kontinuo e soño ku mester tin. Un hende mester un soño profundo di mas o ménos 4 ora pa por hasi e kambionan ku e kurpa mester pa sigui trahando, pa por haña e sustansia ku e kurpa mester pa sigui trahando, pa por haña e reparashon di e kurpa mes. Asina manera nos ta bisa mucha drumi trempan pasobra bo tin ku krese. Sí, e kurpa ta produsí diferente sustansia ku ta favoresé e kresementu, pero no ta solamente e kresementu di altura, sino e kresementu selular. Kada dia nos ta rekambiando sélulanan. Nos ta rekambiando e sélula di kueru, e sélula di kabei, e sélula di estómago. Nos tin mester e tempu pa nos kurpa hasi e kambio. Ki di berdat tin, dòkter? Ora ku nos ta tende, tin hende, por ehèmpel, ku ta polis, ku ta brandweer, ku ta dòkter, ku ta músiko, ku ta. Anto tin hende ta bisa, no, no ta nada, mi no por drumi anochi, pasobra mi tin ku traha, pero mi ta drumi den dia, mi ta rekuperá mañan. Sin embargo, nos a yega di tende ku nesesariamente e hende tin ku drumi anochi, pasobra e sosiegu ku bo tin anochi, bo por den dia, ki tin di berdat den esaki. Realmente ta nesesario pa un hende sosegá, pa hende drumi durante ora di anochi? Sí, si bo ta mira hopi hende nan ta puntra, bon, si ami ta drumi aki na di dia i mi ta na Hulanda, mi ta drumi anochi, tambe un kos, mi ta trese mi hábito, no. Pero ora nan e solo ta baha, e kurpa ta produsí un sustansia ku ta inisiá e reparashon di e kurpa. Pues ta tan importante na ora bo ta drumi sin solo. En realidat no ta anochi òf dia, ta sin solo, pero bo no tin un dia sin solo i bo no tin un nochi ku tin solo. Si ta importante pa tin e hábito di drumi sin solo. Ora, e solo a baha, e kurpa mes ta kuminsá produsí e sustansia pa hasi e kambio i e reparashon. Hopi hopi kosnan ta pasa, ora e solonan ta baha, bo ta bai sosegá, e kurpa tambe ta baha su funshon a un nivel basal. Anto e batimento di bo kurason baha, e preshon mester baha, e aktividat digestivo tambe mester baha. Si bo ta keda lantá, por ehempel den e dia, nos ta nos ta bisa por ehempel diesdos or di dia, diesdos or anochi. Diesdos or di dia bo ta keda lantá, bo mester kome tres bia, bebe sinku glas di awa, bai den baño seis bia o algo asi. Den nochi bo por keda ocho or kompleto drumi, bo no mester bai mas ke un bia, bo no mester lanta pa kome, bo no mester. Kual ta e motibu? E motibu ta ke bo kurpa ta traha basal basal, asta e temperatura di e kurpa baha. Pero e ta pa motibu ora nan ta baha e solo ta estimulá e produkshon di e sustansia. Wel esei tabata e sekshon interesante manera semper di Advent Ziekenhuis. Prevenshon ta bo desishon. I papiando riba e tema ku nos a introdusí awe, e kontinuando ku programanan ku tin di aber ku higiene mental, salú mental, ta importante pa nos deskribí kiko ta e e nifikashon di e daño serebral atkirí. Korekto. Un daño serebral atkirí ta despues ku un persona den su bida ta bin haña un suseso ku ta bai kousa un leshon serebral. E por ta traumátiko òf e por ta no traumátiko. Traumátiko ta por ehèmpel si un persona ta involukrá den un aksidente òf por ehèmpel si el a haña bala na kabes ku por ta òf el a haña un gòlpi duru na su kabes, e por a kai fi trapi loke sea ku ta duna un leshon, un trauma na e serebro òf no traumátiko, esei ta ku tin un proseso interno ku por ta generá un leshon den bo serebro. Anto esei por ta por ehèmpel asfixia, si bo por a pèrdè zuurstof pa ekis motibu, por ehèmpel un paro kardíako òf si bo tabata duik anto bo heri hoga por ehèmpel ta un motibu pa kual bo por a asfixiá, pero tambe pa intoksikashon, pero e lokual ku hopi bia ta konforta ku un hende ta haña un beroerte, un CVA, ke mende ori bo ta haña un daño serebral dor di e sistema vaskular di e serebro mes, bo ta haña un stroke. Esei ta kom hopi for, pero tambe un tumor, un proseso ku ta krese den e serebro mes. E por ta maligno o benigno, pero tin un proseso ku ta krese den e serebro, entonces esei tambe por kousa daño na e serebro. Esei ta un dje e motibunan mas frekuente ku bo por haña e daño serebral, pero e daño serebral no ta bini su so, tin konsekuensianan pa ku esei, pasobra kòrda ku nos serebro ta dirigí nos kurpa henter. Solamente parti corporal, eh, ke men di nervionan ku ta wòrdu dirigí pa bo spirnan move, pero tambe bo parti mental, e forma di pensa i rasoná di un ser humano, pero tambe su área emoshonal. Dus kon e persona aki ta deal ku kosnan diariamente, pero tambe su kapasidat pa e por kontrolá su emoshonnan. Tur eseinan por wòrdu dañá Dor di e leshon serebral pero por bin sekundario tambe. Ha, ke men di ku e persona tin difikultat pa por aseptá e konsekuensianan di e daño serebral, anto e persona ta kai den un desbalanse. Dus sekundario na esei e persona por desaroyá un depreshon tambe. Awa por ehèmpel e daño serebral atkirí un persona a adquirí e daño cerebral, por ehempel, el a haña un, un impacto hopi tempo pasá, tempo ku e tabata mucha, tempo ku e tabata yòn, pero e no sa ku e ta tin un daño. Ke men tin biaha nos no ke bai den krítika kon sierto profeshonalnan ta atendé sierto trauma, pero nos por konta sufisiente historia. Sin embargo, kisas un persona por sufri un leshon, un aksidente di outo, el a kai sin ku nesesariamente e sa ku e tin un daño den su selebre. Kon e por haña sa den futuro ku e tin e problema i kon nos por yuda nos televidentenan ku por identifiká ku e tin un daño serebral? Bueno, en general hopi bia si bo tin un daño serebral na e momento di e impakto tin. Karakterístikanan ku e médiko por rekonosé si si ta si e persona tabata inkonsiente den koma òf no. Anto e ora esei tabata e momento prinsipal ku bo ta bisa okey laga nos ban hasi laga nos ban hasi manda e persona hospital. Anto i nan ta kuminsá ku e estudionan. Mester tin un impakto den e serebro si, dus mester tin algu ku bo ta bisa manera ku por a originá un letsel di e cerebro pasobra si no tin esey si no tin ningun di e aanwijzing cu un persona por ta ta den coma of cu el a perde conocimento pa x y z motibo den un rato anto eri no ta un indicacion no ta asina cu si bo a haya un golpi na mucha anto despues di tanto tempo bo tin perdida di concentracion ta debi na esey no esey no no ta no ta como ta bisa e relacion eynana no ta directo. Anto e personanan ku ku a sufri un daño serebral hopi bia ta bai akut hospital si, despues di un botsing of si bo a haña un CVA of si bo a haña bo tin un tumor. Kementi ta kambionan ku e persona ta bin ripará anto bo ta bai haña asistensia médika. Esei ta e promé fase, e fase akut ku bo ta wak e e gezondheid di e persona ei pasobra e ta balansa entre bida of morto. Ora e bida ei por herstel, stabilisá, pero nos ta ban wak un tweede fase. E persona aki ku haña daño serebral e por sigui funshoná, nos por e por e ta konsiente ku e por siña kosnan nobo, e ta apto pa bai den un fase di rehabilitashon, pasobra si ta asina e ora e persona ta bai den e trayekto di rehabilitashon. Anto e ora ei e persona maske ku e por a haña un daño serebral bo ta bai traha den konhunto den un tim pa por kapasitá e persona bèk pa e por bolbe drenta komunidat. Dus eseinan ta posibel pero tambe tin personanan ku no por drenta den un trayekto di rehabilitashon pasobra e afekshon ta hopi grandi anto e mester di kuido. Anto e persona por bai den un lugá di kuido kaminda por haña e kuido nesesario. Pero e otro parti, e personanan ku ta bai den e kurso di rehabilitashon ta hopi bia no, nan tin si ta un CVA por ehèmpel, nan por tin uitval físiko no, físikamente bo ta mira ku e persona tin un hemiplegia, ke mende di un banda e ta verlam òf el a pèrdè forsa, anto bo por yuda e persona ku fisioterapia. Anto ergoterapie tambe pa wak kiko ta lokual ku e persona ki tin mester pa tòg e por partisipá, ki adaptashonnan ta nesesario. Anto konhuntamente tambe e parti sikológiko ta unu sumamente importante pasobra e trauma riba su mes tin un impakto den e bida di e persona. Si e ta un tumor, si e ta un aksidente, si e ta un CVA, esakinan por ta un traumátiko pasobra tin. Interupshon den e bida di e persona. Anto esei tambe bo tin ku trata pasobra hopi bia tin un rouwverwerking, bo tin ku verwerk ku bo a pèrdè algu. Anto kon leve ku e ta, pasobra tin e e parti e afekshonnan leve ku e persona no tin hopi uitval na su kurpa, pero si mental i si emoshonal. Anto hopi bia bo ta bisa no e persona aki ta rehabilita hopi lihé ta bai bon. Pero despues e ta bin konfrontá su mes ku e no ta e mesun di ántes. Ha, ke men di trabou no ta bai mesun bon, su konsentrashon no ta mesun bon. Anto esei nan ta e sekuelanan mas silensioso ku bo no ta mira na un dos tres. Anto ta hopi difísil pa e personanan den su entorno, direkto òf indirekto, tene kuenta ku esei. Pasobra bo no ta mira pafó ku e persona di paden ta pasando durante dor di. Kantidat di kosnan ke tin mas difikultat pa e vòlg lokual ta wòrdu bisa pa e por tin konsentrashon pa por skucha ku atenshon lokual ku ta wòrdu bisa, difikultat pa siña posiblemente no ta memorisá kosnan bon mas manera promé i simplemente e kapasidat mental ta ta mas poko poko no ke mende ta tuma mas tempu pa un persona por prosesá lokual ku ta wòrdu bisa òf e estímulo ke ta hañando pa e por duna un respuesta, no? Tur esei ta kosnan mas leve, pero ku tambe tin atenshon hopi grandi pasobra e ta kambia e persona, anto e persona mester sa ku e por deal ku esaki. Algun di nos por bai om ku e kosnan mas fásil, anto tin un soporte di famia, oke e hende ta bole drenta den e railsnan anto e ta sigui, pero tin otronan ku tin hopi struggle, anto esei por buta ku nan no ta partisipá di e sosiedat di un forma adekuá. Hopi bia ta bini isolashon dor di esei Òf juist no tin e posibilidatnan pa por reintegrá e persona aki na e área laboral òf den vrije tijd, ku e persona ta kai atras, e ta isolá su mes. Anto esaki tampoko no ta bon pa nos salú di nos pueblo, no? E salú ya médiko en general. Awor, ki ora nos por determiná ku ta un momento pa un persona akudí serka dòkter? Pasobra atrobe e malesanan mental hopi biaha e persona mes no sa ku su komportashon ta debí na un problema sikológiko òf un problema mental. E ta sinti un diferensia den su komportashon, e no sa di unda e ta bini òf tin bia e sa mes ku tin un kambio den su kondukta. Den e kaso, por ehèmpel, si nos ta papia di salú general, tin diferente tèst di laboratorio, diferente prueba pa sa si un hende tin kolesterol halto, si tin prostat, etsetera, etsetera, triglisérido. Pero den e kaso, por ehèmpel, di salú mental, ki ora, ki ora ta un bon ora pa un persona determiná ku e e mester di un control den e sentido aki ki sorto di control ta hasi tin algun tipo di di test of algo ku por hasi? E no ta asina ku ta bisa mi ta bai hasi un check up anto mi ta wak si mi tin o mi no tin depresion pero por ehempel personanan ku den nan bida no nan por a haña un un trauma mi ta bisa especificamente personanan ku tin un desabilidad mental adkiri dor di un accidente, dor di un tumor, dor di algo cu bo ta bisa no ok, fisicamente mi ta hopi bon, pero toch mi no ta haña drive manera mi ke na trabao. Toch mi ta sinti cu mi ta cansa hopi mas lihe. Toch mi ta sinti cu mi capacidad mental ta hopi limita dor di esey mi trabao ta acumula su mes, esey ta genera stress, mi no ta logra avansa, mi ta sinti mi blokia. Esey ta hopi bon pa e acudi bek na su huisarts y bo por evalua. Pasobra posiblemente e persona no ta siña mesun kos ku promé, su mekanismo di coping, ke men di kon e ta bai om ku e problemanan ku e ta resolvé esnan ku e tabata tin promé ku e sekuela ei e no por adapt'é, no por us'é, dus e ora tin ku siña algu nobo, anto p'esei mester tin guia tambe. E ora por evaluá di nobo, semper bai pa misa den área di rehabilitashon ta e revalidatiearts, e médiko di rehabilitashon ta esun ku ta bai a indiká si e persona ta apto pa e por pasa den un trayekto di rehabilitashon. Pero tin otro personanan ku por ehèmpel, ok, den e sírkulo di e área di rehabilitashon no ta nesesario, pero emoshonalmente, kognitivamente, dus e forma di pensa i rasoná por a kambia òf di personalidat tambe, anto ke akudí. E ora ta bon pa akudí na un neurosikólogo. Pasobra e neurosikólogo tin mayor konosimiento di e relashon entre e serebro i kon esei ta influensia riba e kondukta i emoshon di e pashènt, di e persona, no. Anto esaki ta enkargá di por hasi kisas un tèst pa bo wak e funshonnan kognitivo, wak si esakinan ta di por debaho del nivel, dus bou di e nivel di normal, i ku por trese e ora e problemanan na trabou, na kas òf e partisipashon den klup, den loke sea. Ke persona kisas no ta komprende kon bin, pero ku por tin un daño hasi, anto di ku tòg e ta e ta duna tòg e bijwerkingnan. Anto bo por haña training pa bo sa kon bo ta balansá e kosnan bèk, kon bo por yuda di haña strategianan pa bo por adaptá na lokual ku bo a pèrdè. Bon, awe nos a kombersá ku nos invitado, un sikólogo, Marta Atienzo. Marta tin un mensahe final pa nos televidentenan den kuadro di loke nos a kombersá awe? Mi ta pensa algu sumamente importante ta pa tin e konosimentu di e nesesidat di un persona ku por a haña un desabilidat atkirí dor di un daño serebral, ku ta apto pa por partisipá independientemente di su deskapasidat físiko, ku e persona por partisipá den área laboral atrobe òf si no tambe di dagbesteding, no, di aktividatnan diario. Pasobra hopi bia e lugánan di trabou no ta apto pa e persona por bini, mester por hasi adaptashonnan, pero no eseinan so, sino tambe ku por tin e konsiensia di por permití e personanan ki partisipá bèk. Anto posiblemente no por hasi mesun labor ku e tabata hasi promé, pero si dun'é un espasio pa e por hasi algu ku e por partisipá, pasobra esei ta di influensia pa su identidat, su zelfvertrouwen, hè, ke men di e ta algu ku ta aktivá e persona pa sinti el e útil. Pasobra algu a sosodé kuné, ta algu aangrijpend, ta algu ku ta impaktá su bida, ma sinembargo nos no por laga nan un banda, nos no por bisa manera ok e personanan aki nos ta bai ekskluí nan di partisipá pasobra bo mester di kuido, pasobra bo no por, bo no ta mesun ábil ku promé. Mi ta kere ku nos mester generá a nivel nashonal posibilidatnan pa e personanan aki por partisipá, tantu na kas komo na trabou, pero tambe den nan área di rekreatividat. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes, esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Bo historia ta destilá ku rafina Kòrsou, bo kurason ta di oro pa mas ku siglo instalá Isla ikono den petroleo Eksportador pa mundo enter Ku su forsa konsolidá Tur loke awe nos tin Ku kurason pa nos pais Isla krese i desaroyá Ta motibu ku rason pa nos traha mas i logra mas. Isla, ku kurason pa komunidat. Bon shornan, dje forma aki nos a yega na final di nos programa. Nos a duna atencion atrobe na salud mental, higiene mental, un tema sumamente importante pa nos tene cuenta cune y nos ta agradeci inmensamente na nos invitado, e psicologo Martha Atienzo, pa a atende gentilmente nos invitacion y tambe nos ta agradeci bosnan pa e sintonia awenochi. Nos ta topa den un proximo programa pa nos sigui papia di salud.